Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita mulai diskusi pada kesempatan kali ini, mari kita mulai dengan membaca shalawat Nurul Anwar dan doa awal dirasah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala nuril anwar wasirril asrari wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasari sayyidina wa maulana Muhammadinil Mukhdar wa alihi al-adhari wa ashabihil akhyar adada ni'amillahi wa ifdali adada ni'amillahi wa ifdali. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma akhrijna min dhulumatil wahmi wa akrimna bi nuril fahmi waftah lana abwabal ilmi wa zayyinna bil akhlaqil hasani. Rabbi zidni ilman nafi'a wa rizqan wasi'a halalan tayyiban mubaraka waj'alna min ibadikas sholihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Amin amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah kita masih diberikan kesehatan dan kesempatan sehingga kita masih bisa dipertemukan kembali melalui online dengan keadaan sehat walafiat. Alhamdulillah. Di sini saya akan memulai diskusi Kitab Durratun Nasihin Al-Majlis Salis, majelis ketiga fi Fadilatil Ilmi. Sebelum kita mulai diskusi pada kesempatan kali ini, kita awali dengan tawasul terlebih dahulu. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi wa ahlihi kiram wa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa awliya'i wa syuhada'i wa sholihin wal ulama'il amin wa ila jami'il malaikatil muqarrabin khususan ila syuhada'i radhiyallahu anhu wa khususan ila muallif hadzal kitab Syekh Utsman bin Hasan bin Ahmad Syakir Al-Khuduwi. Al-Fatihah. Oke, kita mulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Riwayatake anin nabi saking nabi sallallahu alaihi wasallam annahu sutuhune nabi iku qala ngendika sapa nabi inna anjakum sutuhune luweh selamat sira kabeh yaumul kiamati ing dalam hari kiamat min ahwaliha saking pekewe hari kiamat wa mawatiniha lan curangi hari kiamat iku aksarukum luwih akeh saking sira kabeh alayya ing atase ingsun opone sholatan sholawat. Jadi dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda bahwasanya sesungguhnya orang yang selamat di hari kiamat nanti dari pekewohe itu huru hara hari kiamat dan curangi hari kiamat adalah orang yang banyak membaca sholawat. Jadi hadis ini menjelaskan tentang fadilah sholawat.
banyak sebetulnya fadilah salawat. Kalau kita sering baca tipaan kan biasanya ada laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum haris dan seterusnya ila akhirih. Nah, di situ bahwasanya Allah juga bersolawat kepada Kanjeng Nabi. Ketika kita bersolawat kepada Kanjeng Nabi satu kali, maka Allah membalasnya dengan 10 kebaikan. Bahkan ini naudzubillah, ketika kita bersolawat meskipun kita niatkan untuk riya, Allah masih mengajar kita dengan pahala. Itu saking mulianya sholawat. Bismillahirrahmanirrahim. Sifaun syarif an Abi Hurairah, saking Abi Hurairah, anin Nabi, saking Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu setuhune Nabi iku kaulah ngendika sapa Nabi, man utawi wong salakah ngambah sapa man thoriqon maring dalan ila ilmi saking ilmu, iku salakah ngambahake sapa Allah bihi kelawan man, thoriqon maring jalan ilal jannati saking swarga. Jadi hadis ini menjelaskan tentang orang yang menuntut ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, man salaka thariqan ilal ilmi salaqallahu bihi thariqan ilal jannah. Barang siapa yang berjalan, yang merantau, yang pergi dengan tujuan untuk mencari ilmu, maka Allah Subhanahu wa taala salaqallahu bihi thariqan ilal jannah, maka Allah akan menjalankan atau mendekatkan dirinya kepada jalan untuk menuju surga. Jadi ketika kita pergi dari rumah saja dengan niat untuk mencari ilmu, itu sudah satu langkah mendekatkan diri kita untuk ke surga. Jadi ketika kita pergi dari rumah, ketika kita pergi dari kamar dan sebagainya, ketika kita niatkan itu untuk mencari ilmu, maka Allah akan mendekatkan diri kita satu jalan atau satu langkah untuk menuju ke surga. Innamal a'malu binniyat. Jadi segala sesuatu itu tergantung pada niatnya. Ketika kita pergi dari rumah tanpa kita niati apapun, ya kita tidak dapat apa-apa. Tetapi kalau kita niatkan itu untuk mencari ilmu, maka Allah akan memberikan ganjaran tadi. Wa inna alim lan setuhune alim iku yastaghfiru nyuwunake ngapura lahu maring alim man sapa man di sini tidak terbatas hanya orang saja, akan tetapi man di sini maknanya luas, yakni makhluk. Kita bisa maknai makhluk fis samawati ing dalem langit, wa man lan makhluk fil andi ing dalem dunya, hatta hitani sampai atau sehingga ikan-ikan fil bahri ing dalem segara. Innal ulama setuhune ulama iku warasatul anbiya, pewaris para nabi. Jadi orang yang alim itu akan dimintakan ampun oleh makhluk yang ada di langit, yang ada di dunia, dan bahkan ikan yang ada di lautan itu juga memintakan ampun untuk orang alim. Jadi ini salah satu hadis yang menjelaskan tentang keutamaan orang alim. Bayangkan saja, apakah bisa kita menghitung jumlah ikan di lautan yang segitu banyaknya, dan dari semua ikan itu memintakan ampun kepada orang alim. Masya Allah. Bahkan tidak di ikan-ikan saja, dan makhluk yang ada di langit dan ada di bumi. Bayangkan seberapa banyak makhluk yang memintakan ampun kepada orang alim. Semoga kita dikategorikan sebagai orang alim. Amin. Meskipun kita bukan orang alim, setidaknya kita mencintai orang alim. Kalau kita tidak mencintai orang alim, setidaknya kita tidak membenci orang alim. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa an Abi Darrin lan saking Abi Dar annahu setuhune Abi Dar iku qala ngendika sapa Abi Dar qala ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam ya Abu Dar wahai Abu Dar li anna taghaddu lan yati yen to budal isu-isu sira fata'allama moko belajar sapa sira baban ing sak bab min kitabillah saking kitabillah ilmu Allah ta'ala mahalul Allah iku khairun luwih apik laka kedue sira min antusalliya saking yen to salat sapa sira mi'ata rakaatin ing dalam 100 rakaat. Jadi Nabi pernah bersabda kepada Abi Dar agar menasihati bangunlah pagi-pagi untuk menuntut ilmu. Artinya kalau kita di kalangan santri kita bangun subuh, jamaah subuh, setelah itu ngaji pandangan. Nah, yang dimaksud bangun pagi-pagi untuk mencari ilmu. Satu bab saja dari kitabillah, dari kitab Allah, dari ilmu Allah, maka itu lebih baik daripada sholat 100 rakaat. Bayangkan sholat 100 rakaat itu seberapa lama? Ya bayangkan saja ya. Quli anta ghaddulan lan yati yen to budal isu-isu fata'allama maka belajar sira baban ing sak bab minal ilmi saking ilmu umilah padha ngamalake bihi kelawan ilmu aulam yu'mal utawa orang ngamalake iku khairun luwih apik laka ketuwe sira min antusalliya saking yen to salat sapa sira al-farqatin 1000 rakaat. Dan barang siapa yang berangkat pagi-pagi untuk mencari ilmu satu bab saja dan mengamalkannya atau tidak mengamalkannya itu lebih baik daripada salat 1000 rakaat. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam man utawi wong ta'allama kang belajar baban ing sak bab minal ilmi saking ilmu liyu'allima untuk diamalkan atau untuk diajarkan annasa ing manungsa iku dia moko diparingi sapa man lahu keduwe man apa sawabu sab'ina 70 ganjaran apa nabi. Jadi barang siapa yang belajar satu bab saja untuk diajarkan kepada manusia lain, maka Allah akan memberikan dia pahala 70 nabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam amin sallu alaihi man utawi wong jalasa longgo indal alim ing dalam sampinge wong alim saata ini ing 2 waktu au akalah utawa mangan mahu sertani wong alim lukmata ini 20-an 2 suapan au samaa utawa miringake atau mendengarkan minhu saking wong alim kilmata ini 2 kalimat au masya utawa berjalan mahu sertani wong alim khutwataini rong jangkahan 2 langkah aqtahu maringi ing alim sapa Allah taala mahlur Allah jannataini maring 2 surga kullu jannatin utawi saben-saben surga iku mislu dunya modhohi dunya marrataini rong ambaran. Jadi barang siapa orang yang duduk di samping orang alim 2 waktu atau makan dengan orang alim 2 suapan saja atau mendengarkan orang alim 2 kalimat saja
atau berjalan dengan orang alim 2 langkah saja, maka Allah akan memberikan surga, di mana surga itu mislud dunya marratain, jadi menyamai dunia 2 ambalan. Makanya kalau di pesantren itu kita terkenal dengan, atau kita biasanya tidak asing dengan budaya makan bareng-bareng. Nah, salah satunya yaitu gunanya untuk ngalap barokah wong alim. Mishkatul Anwar. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ali, lan saking Ali karramallahu wajhah, amin, anin nabi, saking Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, annahu sutuhune Nabi iku qala ngendika sapa Nabi, sa'altu takon ingsun Jibrilan ing malaikat Jibril an ashabil ilmi, saking wong kang duweni ilmu. Faqala mokon jawab sapa malaikat Jibril, hum utawi ashabul ilmi iku saraju ummatika, damare umatmu, umatnya Nabi. Jadi damar itu lentera, fit dunya ing dalam dunya, wal akhirah lan ing akhirat. Jadi Nabi pernah bertanya kepada malaikat Jibril tentang orang yang mempunyai ilmu, ashabul ilmi, wong alim. Maka malaikat Jibril menjawab, hum saraju ummatika fid dunya wal akhirah. Jadi orang alim itu lentera bagi umat Nabi di dunia dan di akhirat, dina penerang umat. Tuba an utawi beruntung, arafahum kang kenal man hum ing ashabul ilmi, wal wailulan utawi cilaka iku liman ketuwe wong ankarahum wong kang ora kenal hum ing ashabul ilmi, wa abghadhum lan ing bendune man ing ashabul ilmi. Waruwiya lan den riwayatake anin nabi, saking Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, annahu sutuhune Nabi iku qala ngendika sapa Nabi, man utawi wong sholat kang sholat sapa man sholata ing sholat ma'al jamaati sertane jamaah, wa jalasa lan lungguh fi halaqatil ilmi ing dalam golongan ilmu atau ing dalam majelis ilmu, wa sama'a lan mendengarkan mirengake kalam Allah maring kalam Allah, wa amalan mengamalkan bihi kelawan ilm iku atahu maka maringi sapa Allahu maringi hu ing man sapa Allahu Allah taala mahalur Allah sittatu asya'a ing 6 perkara. Jadi barang siapa yang sholat jamaah kemudian duduk sebentar, duduk mendengarkan majelis ilmu, kemudian mengamalkannya, maka Allah akan memberikan 6 perkara. Apa saja 6 perkara itu? Mana tadi? Ini rizku minal halal, rizki yang halal. Perkara yang pertama, Allah akan memberi rizki yang halal. Wa yanju min adabil qabri, lan selamat dari adab kubur. Wa yu'ti kitabahu biyaminihi, dan diberikan kitab amal perbuatannya dengan tangan kanan. Jadi ketika nanti di hari kiamat padang mahsyar kita akan diberikan kitab amal kita. Ada 2 tanda. Ketika nanti kita diberikan dengan tangan kiri, maka itu petanda celaka. Dan ketika kita diberikan kitab itu dengan tangan kanan, maka itu tanda kebaikan bagi kita. Fayumarulan lewat sapa man ala sirati ing sirat kalbarki koyok kilat al hatifi kang nyambar, wa yuhsyaru lan dikumpulake ma'an nabiyyin sertane para nabi, wa bana lan bangun sapa Allah lahu maring man baitan ing omah fil jannah ing dalam
ing dalam surga. Min yakutati saking intan hamra merah, jadi intan merah. Lahu iku lahu kedue bait, kedue omah arbauna utawi 40 apa baban pintune. Jadi perkara yang terakhir adalah Allah akan melewatkan kita dari jembatan Sirat dengan kecepatan kilat yang menyambar, cepat gitu. Wa syarat dan dikumpulkan dengan nabi-nabi dan dibangunkan oleh Allah sebuah rumah di dalam surga yang dimana rumah itu terbuat dari intan merah dengan 40 pintu. Masya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an ibni Abbas, lan saking Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhuma amin, annahu suduhun Ibnu Abbas iku qolah ngendika sapa Ibnu Abbas lil ulama iku kedue ulama darajat atau fauqa darajatil mukminin utawi panggonan di atas panggonane wong mukmin, derajat di atas derajatnya wong mukmin. Bisa berami ati darajatin kelawan 700 derajat. Ma utawi barang bainat darajata ini ing dalam antarane rong panggonan iku khamsumi'ati sanatin 500 tahun. Jadi orang yang alim, ulama itu derajatnya lebih tinggi senilai 700 derajat daripada orang mukmin biasa. Dan di antara derajat satu dengan derajat yang lain itu jaraknya 500 tahun. Yuqalu dan di ngendikaake al ilmu utawi ilmu iku afdaluh luwe utama minal amali saking amal. Ilmu itu lebih utama daripada amal. Bi khamsati aujuhan kelawan 5 wajah. Jadi ilmu itu lebih utama daripada amal di dalam 5 hal. Al awal utawi wajah kang nomor awal iku al ilmu utawi ilmu bi ghairi amalin kelawan tanpa dinamalake iku yakunu ana tetep ana apa amal. Wal amal lan utawi amal bi ghairi ilmin kelawan tanpa ilmu iku la yakunu ora ana apa amal. Jadi hal pertama yakni ilmu tanpa amal itu ya tetap ada, akan tetapi kalau amal tanpa ilmu itu tidak ada. Wasani lan wajah kang nomor loro iku ilmu utawi ilmu bi ghairi amalin kelawan tanpa din amalake iku yanfa'u manfaat. Wal amalu lan utawi amal bi ghairi ilmin kelawan tanpa ilm iku la yanfa'u ora manfaat apa amal. Jadi ilmu tanpa amal itu tetap manfaat. Tetapi kalau amal tanpa ilmu itu tidak manfaat. Wasalitsu lan utawi kang nomor 3 iku al amal utawi amal iku lazim tetap. Wal ilmu lan utawi ilmu iku manurun madangi kasyuraj koyok daman. Jadi yang ketiga ilmu itu ya amal, maksud saya amal itu tetap amal. Akan tetapi kalau ilmu itu manurun, madangi, menerangi seperti lentera, seperti taman. Warabi'u lan utawi kang nomor 4 iku ala ilmu utawi ilm iku maqamul anbiya, makamnya para nabi. Kama kaya barang qala ngendika sapa nabi alaihi salatu wassalam ulama'u utawi pira-pira wong alim umatku, ulamanya umat nabi maksudnya iku ka anbiya'i seperti nabi bi Israil, bani Israil. Jadi nabi pernah bersabda bahwasanya ulamanya umatnya nabi itu seperti halnya nabinya para bani Israil. Wal khamis lan utawi kang nomor 5 iku ilmu utawi ilmu iku sifatullah, sifatullah. Wal amalu lan utawi amal iku sifatul ibad, sifatnya
sifatnya hamba. Wa sifatullah lan utawi sifatullah iku afdaluh luwe utama min sifatil ibad saking sifat-sifatnya hamba. Tafsir Taisir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa an Ibnu Abbas lan saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma annahu sutuhune Ibnu Abbas iku qala ngendika sapa Ibnu Abbas khayyira disuruh untuk memilih sapa Nabi Sulaiman alaihi salam bainal ilmi di antara ilmu wal mulki lan kerajaan. Fakhtara maka memilih sapa Nabi Sulaiman al ilma ing ilmu fa'tilan diparingi sapa Nabi Sulaiman al ilma ing ilmu wal mulka lan kerajaan. Jadi Nabi Sulaiman itu pernah disuruh memilih antara ilmu dengan kerajaan. Kemudian Nabi Sulaiman itu untuk memilih ilmu. Kenapa memilih ilmu? Terus Nabi Sulaiman diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu dan kerajaan. Artinya apa? Ilmu itu tidak ada bandingannya daripada suatu kerajaan itu sendiri. Artinya ilmu itu warisan yang tidak pernah ternilai harganya. Jadi untuk nanti kita bagi calon orang tua, kalaupun nanti kita tidak bisa meninggalkan warisan berupa harta, maka hal yang paling utama yang harus kita wariskan kepada keturunan kita nanti adalah ilmu. Karena dengan ilmu kita bisa mencari harta, akan tetapi dengan harta ya bisa tetap mencari ilmu, akan tetapi tidak pasti akan mendapatkan ilmu, tidak akan mendapat jaminan kalau mendapatkan ilmu. Artinya ilmu itu lebih mulia dibanding harta benda. Itu maksudnya. Wa qala lan ngendika sapa ba'dul hukama beberapa sebagian wong ahli hikmah al ilmu utawi ilmu iku salah satu akhrufin 3 huruf, terdiri dari 3 huruf. Ainun walamun wa mimun. Ain, lam dan mim. Wa istiqaqul aini lan utawi metune ain minal aliyin saking lafat aliyin. Wa istiqaqul lami lan utawi metune huruf lam minal lutfi saking lafat lutfi welas asih. Wa istiqaqul mimi lan utawi metune huruf mim minal mulki saking lafat mulki kerajaan. Artinya falainu lan utawi huruf ain iku yujawizu ngelewatake sahibahu maring wong kang duweni ilm ila aliyin ing surga iliyin. Wala mulan utawi huruf lam yaj'aluhu ndatiake hu ing wong alim latifan welas asih. Wal mimu lan utawi mim iku yaj'alu ndatiake sapa Allah hu ing man malikan maring ratu alal khalqi di atas makhluknya. Wa yuqalu lan den ngendikake ya dulu menunjukkan ala syarafil ilmi ing atase mulyane ilmu. Qauluhu ta'ala dawuhe Allah taala li Muhammadin maring Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam wa qur rabbi zidni ilman li anna Allah lan karena sesungguhnya Allah taala iku memberikan sapa Allah Muhammadan maring Nabi Muhammad kullal ulum maring saben-saben ilmu walam ya'murahu dan ora memerintahkan sapa Allah hu ing Nabi Muhammad bitolabi ziyadatin kelawan mencari tambahan ghairil ilmi selain ilmu menjadi sul abrar hukia
lan den diceritakan anan nabi ya setuhune nabi sallallahu alaihi wasallam iku datang sapa nabi ila babil masjid dari itu saking pintu masjid faraa maka ningali sapa nabi asyaitana maring syaitan inda babihi ing sandinge pintune masjid faqala maka takon sapa nabi bertanya siapa nabi sallallahu taala alaihi wasallam ya iblis wahai iblis ma tasna'u huna apa sing mbok gaweni nang kene gitu. Apa yang kamu kerjakan di sini? Faqala maka menjawab sapa iblis sapa syaitan uriindu ngarepake sapa ingsun an adkhula yen to mlebu sapa ingsun al masjida ing masjid wa afsada lan ngerusak sapa ingsun salata maling salat hadal musolli wong iki walakin akan tetapi akhafu wedi sapa ingsun min hadar rajuli saking wong lanang iki annaimi sing wong lanang iki ikut turu tidur. Jadi iblis itu ingin masuk ke dalam masjid untuk mengganggu, untuk merusak orang yang sedang sholat. Akan tetapi justru iblis ini takut kepada seorang laki-laki yang sedang tidur. Qala ngendika sapa Nabi sallallahu taala alaihi wasallam, ya iblis lam takhaf apa ora wedi sira min nusalli saking wong kang salat iki maksude wa huwa lan utawi wong sing salat mang iku fi ibadah masih dalam keadaan ibadah wal munajat dan munajat ma'a rabbih sertane Tuhane musolli wa nakhafu lan apa ora wedi lan kenapa kok wedi wahai iblis minan naimi saking wong sing turu malahan wa huwa lan utawi wong kang turu iku fil ghuflati ing dalam kelalaian. Maka qala ngendika atau menjawab sapa setan al musolli utawi wong kang salat iku jahilun orang yang bodoh wa ifsaduhu lan utawi ngerusak hu ing wong kang salat iku ashala iku luwih gampang walakin akan tetapi anaimu utawi wong kang turu iku alimun wong kang alim idakwa itu nalikane ngganggu ingsun al musolli maring wong kang salat wa satu lan ngerusak ingsun salatahu ing salate wong sing turu mang wong sing alim sing turu iku akhafu wedi ingsun miyaqadhatihi saking ngelilire musliman ngelilire rajul mang wa islahahu lan olehe bagusake rajul ajalan ake-ake. Maksudnya apa? Jadi orang iblis itu lebih takut kepada orang yang tidur tadi daripada orang yang sholat. Padahal orang yang sholat tadi itu masih dalam keadaan ibadah, masih dalam keadaan bermunajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akan tetapi iblis malah lebih takut kepada orang yang alim. Kemudian Nabi bertanya, kenapa kok bisa seperti itu? Kemudian iblis menjawab, untuk merusak sholatnya orang yang sholat tadi itu lebih mudah karena dia orang yang jahil, orang yang bodoh. Karena tapi saya lebih takut untuk mengganggu dan merusak sholatnya orang yang tidur ini, karena orang yang tidur ini orang yang alim dan saya takut ketika dia terbangun dia segera memperbaikinya. Artinya apa? Orang yang alim itu lebih ditakuti walaupun itu tidur daripada orang yang jahil meskipun dia sedang ibadah. Terus bismillahirrahmanirrahim faqala maka ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam laumal alim utawi turune wong alim iku khairun luwe apik luwe bagus min ibadatil jahil saking ibadahe wong
wong bodoh. Jadi tidurnya orang alim itu lebih baik daripada ibadahe wong bodoh. Wa qala lan ngendika sapa Nabi Nah, wa qala lan ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam, man utawi wong arada kang ngarepi sapa wong ayyah fadha yen to ngapalake atau menjaga al-ilma maring ilmu fa alaihi maka ketuwe man al ayyulazima yen to netepi sapa man khamsa khusalin maring lima khisal. Al-ula utawi yang pertama iku sholatul laili, salat malam, walau rakaatain meskipun 2 rakaat. Watsaniyah lan utawi kang nomor loro iku dawamul wudu, melanggengake wudu. Watsalisatu lan utawi kang nomor 3 at-taqwa. Takwa itu ya takwa. Fisarri ing samar-samar wal ulaniyah lan ing lahiriah. Di takwa batin dan dohirnya. Warabi'atu lan utawi kang nomor 4 ayyakula yen to mangan sapa sira litakwa untuk memperoleh kekuatan dengan untuk memperoleh kekuatan supaya kuat ibadah gitu maksudnya. Li syahawati bukan la syahawati, bukan la li syahawati, bukan karena syahwat saja. Walau khamisatu lan utawi yang nomor 5 iku asiwaku bersiwak. Jadi dalam hadis ini menjelaskan bahwasanya barang siapa orang yang mau menjaga ilmunya itu diharapkan melakukan 5 hal ini. Yang pertama sholat malam walaupun 2 rakaat. Ini yang biasanya berat untuk kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kemudahan kita agar bisa istiqomah untuk sholat malam. Dan yang kedua, dawamul wudu atau mudawamatul wudu, melanggengkan wudu. Terus yang ketiga itu at-taqwa fisari wal ulaniyah. Jadi takwa zahir maupun batin. Takwa itu imtisalu amrillah wa jtinabu nawahi. Jadi mematuhi segala perintahnya dan menjauhi segala larangannya. Dan yang keempat, makan untuk memperoleh kekuatan supaya kuat ibadah, bukan karena hanya syahwat saja. Dan yang kelima itu bersiwak. Kalau dulu saya di pondok itu ada dalilun aja, ada 7 kunci untuk mencapai kesuksesan. Salah satunya ya mudawamatul wudu, salatul lail, qiraatul qur'ani nadron, tarkul ma'asi, alla yaqula ta'amasu. Itu salah satu yang diajarkan oleh guru saya untuk mempermudah bahkan untuk menjaga ilmu yang sudah kita dapatkan. Bismillahirrahmanirrahim. Maqala lan ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam, khairud dunya wal akhirah utawi kebagusan dunya dan akhirat ma'al ilmi sertane ilmu, wa syarafud dunya lan utawi mulyane dunya wal akhiratu lan akhirat iku ma'al ilmi sertane ilmu, wal alim lan utawi wong kang alim al wahidu kang siji iku akbaru luweh agung min jihatil fadli saking dari tinjauan keutamaan, maksudnya indallah di sisi Allah Ta'ala, mahulur Allah min alfi syahid, dari 1000 orang yang syahid. Jadi kebagusannya dunia dan akhirat itu dengan ilmu, dan kemuliaannya dunia dan akhirat itu ya dengan ilmu. Jadi ketika kita mau mendapatkan dunia, mendapatkan kebagusan dunia dan kemuliaan dunia dan akhirat juga, itu jalannya dengan ilmu maksudnya.
Dan orang yang alim, satu orang alim itu lebih utama di sisi Allah daripada orang yang mati syahid 1000, daripada 1000 orang yang mati syahid. Wal murad, dan utawi murad minal ilmi saking minal alim saking wong alim fi hadal hadis, ing dalam hadis ini huwa iku murad iku alim wong alim umila bi amalihi, umila bi ilmihi, kang ngamalake ilmune. Maksudnya orang yang alim yang dimaksud dalam hadis tadi itu adalah orang alim yang mengamalkan ilmunya. Qala ngendika sapa Nabi alaihi salatu wassalam, innallaha setuhune Allah taala mahulur Allah iku khalaqa ndadiake sapa Allah tatal arsy ing ngisore arsy madinatan maring kota maktuban kang den tulis ala babiha ing dalem pintune Madinah man utawi wong iku ziarah sapa man al ulama ing ulama fakaan nama lan kaya ziarah lan kaya barang ziarah al anbiya ing para nabi. Maksudnya apa? Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu menjadikan kota di bawah arsy yang ditulis di pintunya itu barang ziarah ke makam para ulama itu seperti ziarah ke makam para nabi. Karena apa? Al ulama warasatul anbiya. Jadi ulama itu pewaris para nabi. Jadi ketika kita ziarah kepada guru-guru kita itu seperti hanya kita ziarah kepada para nabi. Kita nanya kepada guru kita semua Al-Mukarram Al-Maghfurlah Kiai Haji Muhammad Uthoba Amin yang kemarin baru saja meninggalkan kita semua. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kuburan yang lapang bagi beliau, ditempatkan di sisi Allah taala dan diampuni segala dosanya. Amin amin ya rabbal alamin. Walidalan mengkono kala ngendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, julu susaatin utawi longgo sak jam indal ulama'i ing sandinge ulama iku ahabbu luweh didemeni wilayah maring ingsun sapa Allah min ibadati alfi sanatin, saking ibadah 1000 tahun. Jadi duduk di samping orang alim itu lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada 1000 tahun ibadah. 1000 tahun ibadah, bayangkan umur kita saja cuma ya maksimal 63 tahun. Kalau lebih berarti bonus. Terus dengan duduk 1 jam saja dengan orang alim itu lebih disukai oleh Allah daripada ibadah 1000 tahun. Masya Allah. Bukan hanya sekedar duduk saja mendengarkan, tapi kita juga seyogyanya mengagungkan para alim. Dalam kitab Adabul Alim pernah dijelaskan bahwasanya man alim yu'azzimullah ta'ala wa rasulih. Barang siapa yang mengagungkan orang alim, maka Allah dan Rasulnya akan mengagungkannya. Masya Allah. Jadi sedikit ini adalah beberapa keutamaan ilmu. Semoga dapat bermanfaat bagi kita semua. Jika ada salah mohon dikoreksi dan dibenarkan. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita akhiri dengan doa akhir dirasa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una, Rabbi faqihna wa faqih ahlana
وقرابات لنا في ديننا ربنا زدنا علما نافعا وارزق لنا حلالا طيبا وافتح لنا فتوحا حكمة يسر لنا كل أمورنا واغفر لنا جميع الخطايا وارض عنا كل أحوالنا وبارك لنا فيما أعطيت واختم لنا حسن الخاتمة سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والله الموفق إلى أقوام الطريق. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.